Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ нобэ къытхуеблэгъа псоми. Зэгуэр илъэс плӏыщӏрэ тхурэ япэ цӏыху тӏощӏрэ щырэ дыхъуу Феня къытхэту дежьауэ щытащ Москва Щукиным. Нобэ мыбдеж исхэр псорикӏ, дауи, дызытепсэлъыхьыныр Фенящ. Феня таланту бгъэдэлъам, цӏыхугъэу хэлъам, ныбжьэгъур фӏыуэ илъагъуу зэрыщытам, зыкӏэ ифӏэфӏт зригъэлӏэлӏэну ныбжьэгъум. Куэдрэ сегупсыст, тобэ ярэби, на, мыпхуэдиз зэманрэ, мыпхуэдиз къарурэ, мыпхуэдиз мылъкурэ мыбы щхьэ тригъэкӏуадэу пӏэрэ, игъащӏэкӏэ зыри хуищӏэжыфынукъым жысӏэу. Цӏыхур фӏыуэ илъэгъуауэ щытмэ, ифӏэфӏ ӏейуэ зригъэлӏэлӏэнут. Сэ сощӏэж, сыздэщыӏэр санаториет, сымаджэщтэкъым. Мухьэмэдрэ абырэ матитӏ из ерыскъы яӏыгъыу къысщӏэупщӏэну ныщыкӏуам, тхьэмахуэкӏэ этажым тесым тшхын дрикъуауэ щытащ абы ерыскъы нахьар. Згъэщӏэгъуат, мыр мыбдей къалэм сыдэмыкӏыу сыдэсщ, мыбдей мыр щхьэ ягу къэкӏыу къэкӏуа жысӏэри. Дауикӏ, Мухьэмэд къыдимыӏыгъыу щытам Феня и гукъыдэжымрэ и гукъэкӏымрэ Феня и закъуэкӏэ лъэкӏыну къыщӏэкӏынтэкъым а къомыр, ауэ сыт щыгъуи Мухьэмэди къыдиӏыгъащ Феня и гукъыдэжыр. Москва дынэса нэужь, зы пэшым дыщӏэтӏысхьа хъуащ сэ, мес, Нэщӏэпыджэ Марие, Феня. Дауи, Феня къызэрытхэмытыжым дэ псори дронэщхъей егъэлеяуэ. Иджы тхурикъукъым Феня. Феня и увыпӏэри зыми иубыдакъым нобэ къыздэсым. Ауэ Феня апхуэдизкӏэ цӏыху нэщхъыфӏу щытат езыр. Дыхьэшхыну ифӏэфӏу, и нэпситӏыр къыщӏэжу бэлътокур иӏыгъыу дыхьэшхт. Феня щыдыхьэшхым, Кхъа фыкъакӏуэ, дызыхуэвгъэси дывгъэдыхьэшх, жиӏэу хьэщӏапӏэ дыкӏуэм дыдыхьэшхынурат дыщӏэкӏуэр. Дышхэну, дефэну, дыдыхьэшхыну, ди щӏалэгъуэр дигу къэдгъэкӏыжу. Арати, зы пэшым дыщӏэст. Феня илъэс зыплӏытхукӏэ дэ нэхърэ нэхъыжьт, Мариерэ сэрэ школыр къэдуха къудейт, Феня культпросвет училищэр къиухат, клубым илъэситӏ-щыкӏэ щылэжьат, шыпхъу нэхъыжь уэдми диӏэт, иджы сыт хуэдэ, сыт и ӏуэхукӏи ди чэнджэщ етхьэлӏэт, иджы зэи ущигъэуэнтэкъым. Арати, дэ хабзэу диӏэт щӏалэхэм тхьэмахуэм зэ я джанэ къом зэхуахьэсрэ дагъэжьыщӏыну къытхуахьу, хъыджэбзхэм чэзу-чэзуурэ. Ауэдэ чэзур си дей къос. Игъащӏэм унэм сыщыжьыщӏа си гугъэтэкъым, ауэдэу сежьа си гугъэжт. Зы джанэ зы тӏощӏ хуэдиз цӏыхухъу джанэу хужьу, голубою, бежеву зэхэлъу, Къахьри къракӏута. Ас мыгъуэ, жысӏа, Феня, мы къомыр сэ дауэ ӏей зэрыжьыщӏэн схуэжьыщӏыну жысӏати, Жаннэ жиӏащ, модэ зы тасышхуэ диӏэ курсым, зы гъущӏ тасышхуэ. Зэмочить тщӏы порошок хэткӏутэнщи, еджапӏэм дыкӏуэн, дыкъэкӏуэжым пщыхьэщхьэ, сэри сыбдэӏэпыкъуурэ псори джьыщӏынщ, умыгузавэ, жери. Зэрыжиӏам хуэдэу тщӏащ, тасыр гъуэлъыпӏэ щӏагъым щӏэдгъэлъадэщ, замочить тщӏыри занятием дыкӏуащ. Дыкъэкӏуэж, дышхэ, тӏэкӏу зыдгъэпсэхури, уа, жи, Феня дыжьыщӏэн хуейт, ар жызори тасыр къыщӏызогъэкӏуэт, си ӏэр щӏызогъалъэри. Хьэт дыдыд. Зэрыщыту джанэр улъеяуэ. Тасым и лъабжьэр улъеяуэ къыщӏэкӏри, джанэу хъуар къуэлэн-щӏэлэну хэт хъурейуэ, хэт полоскэу, хэт. Уэ сытӏысауэ согъыпэ, япэрауэ щӏалэхэм щатӏэгъэну ямыӏэу къэзгъэна джани бгъуэтрэт, дахэ-дахэу семидесятый год абы щыгъуэм. Етӏуанэрауэ, мы си жьыщӏэкӏэр егъащӏэкӏэ сылӏэху ящыгъупщэнукъым, сыщыдыхьэшхыну сыпсэухукӏэ жысӏэри. Умыгузавэ, жиӏащ Жаннэ. Абы етщӏэну пщӏэрэ? Краскэ плъыжь сиӏэщи, плъыжьыпсу длэнщ, жиӏэри. Уэ сыту фӏы ӏейуэ къэбгупсыса, Феня, жызори, кухнем долъэф тасым, краскэр хыдокӏутэри, у, къэдгъэкъуалъэурэ джанэхэр зыкъомрэ плъыжьыпсу долъэ. Бежевэри, хужьри, голубойри, псори плъыжьыпс. Ди пэш кӏуэцӏым кӏапсэ зытӏущ фӏэддзэщ аби, псори дгъэгъущыжщ, фӏыуэ ету дахэ цӏыкӏуу теддзэжри. Феня кӏуащ щӏалэхэм дей, Фыкъакӏуэ, фи джанэхэр зэбгрыфхыж. Къэжэр Боря къыщыщӏыхьам и нитӏыр хъуреипс хъуауэ игъэукӏуэрапӏэт абы. И джанэр ухуэцӏыхужын зэщхьыркъабзэ хъуат псори. Ауэдэу пщэдджыжьым занятием дыкъыщыкӏуам щыгъуэ ди худрукым жиӏауэ щытащ, Сэ адыгэ студие набрать сщӏауэ си гугъати, цыджан ансамбль сэ набрать сщӏащ. Псоми я щхьэцыр фӏыцӏэу, щӏалэ дахэу, щӏалэ дэгъуэу, джанэ плъыжьыпси ящыгъыу нэкӏуауэ щытат. ӏэджэ, ӏэджэ дигу къэдгъэкӏыжын щыӏэщ, иджыри зыгуэрхэм жаӏэжыну къыщӏэкӏынщ хъыбар гуэрхэр. Къэдгъэзэжри, псом япэ, псом нэхъ цӏэрыӏуэ хъуар Фенящ театрым. Феня официальнэу иджыри цӏыхубэ артист лъапӏэ къыфӏащатэкъым, нэгъэсауэ цӏыхубэ артист щыхъуам. Хьэфотэ, Жьэмыгъуэ сымэ я ролыр игъэзащӏэри, сабийхэм Феня зыпащӏыжу, балигъхэм Феня цитировать ящӏу, дэнкӏэ кӏуэми Феня, Феня бэзэрым техьэм, уо Мэшыкъуэ Феня, жари къызэупщӏт. Нэгъуэщӏ зыри яцӏыхутэкъым. Иджы Къуажэхэм трагъэзэжурэ а зы спектаклыр ӏэджэрэ трагъэзэжурэ къагъэлъэгъуа хуэдизу цӏыхум фӏыуэ ялъэгъуати. Псом хуэмыдэу апхуэдэу цӏэрыӏуэ щӏэхъуар ди театрым я нэхъыжь Тӏыхъужь Алий, Къаздэхъу Сулътӏан сымэ я гъусэу хэтт а спектаклхэм. Ахэр комедийнэ спектаклхэм хуабжьу цӏэрыӏуэ щыхъуат. Атӏэ, мыдрей къомри псэлъэн хуейщ, сэ абдежкӏэ щызгъэтынщи. Мыбы сыкъэкӏуэну ипэкӏэ хьэпшыпхэр зэспщӏыкӏыу мыр къэслъагъури, сигу къэкӏыжа Фенэрэ сэрэ Хьэфотэ Хьэжбарон жыхуиӏэ спектаклыр илъэс щэщӏкӏэ дыджэгуа. Концертхэми дыхэта. Арати, зэгуэр Бахъсэн си гугъэщ абы дыкӏуауэ шэнтитӏ кърагъэувэн хуейт, абы шэнтитӏ кърагъэувэщ абы зыщӏыпӏэ къагъуэта сытми. Шэнт щӏагъ. Феня жысӏа, кхъыӏэ, нэхъ гъунэгъуу къэгъэув. Моуэ къыщылъатэкӏэ пщӏэну щытт, нэхъ гъунэгъуу. Хъунщ, хъунщ, жиӏэри доджэгу. Доджэгури соплъри, шэнтыр жыжьэӏуэу щытщ. Уэрэ мыбы зыгуэр точно къэхъуну жызоӏэри, дынос. Феня къолъатэр аби, си лъэгуажьэм къытотӏысхьэри, щыри доукӏурий. Сэ Феня шэнтыр. Феня къэсцӏыхун ипэ Мухьэмэд, Шэрджэс Мухьэмэд къэсцӏыхуауэ щыта. Зэгъусэу вольнэ школыр къэдуха. Абы иужь заводым, Нальчикский завод полупроводниковых приборов жери, дыкӏуа. Мухьэмэд фрезеровщикыу, сэ токарь. Лэжьыгъэ нэужьым гъущӏ кӏапэ гуэр тлъэгъуамэ, къатщтэрт аби. Мыр зэрыпщӏыну сыт жаӏэти, в хозяйстве пригодится, жыпӏэурэ, зыхэпхами сщӏэкъым, заводыр лэжьэжкъым. Мухьэмэд и фӏыгъэ, Тамарэ и фӏыгъэ, арагъэн, аитӏур мыхъуауэ щытам сэ мы гупым сыхэхуэнутэкъым. Дыщеджэм щыгъуэ а конфетно-букетный роман щекӏуэкӏ зэманырат ар. Моуэ Мари щӏэтӏысхьагъащ, сэ илъэс ныкъуэкӏэ нэхъ сыкъыкӏэрыхуауэ сыщӏэтӏысхьа. Соплъри Мухьэмэд мэбзэх, зэгъусэу зы пэшым дыщӏэст. Мыр здэкӏуэр дэнэ пӏэрэ жысӏэу къысхуэщӏакъым. Штирлиц. Зэман тӏэкӏу дэкӏауэ зыгуэркӏэ сынолъэӏунут, жи. Сыт къэхъуар, Мухьэмэд, жызоӏэри. Фенэрэ сэрэ баз дызэпихьа ЗАГСым дыкӏуэну. Уэрэ фызэпихьа, укъимыкӏуэт. Сыт-тӏэ сэ пхуэсщӏэфынур жысӏати, свидетель сыхуейщ, жиӏа. Зыгуэр пцӏыхурэ? Тӏум дыхуей. Апщыгъуэ Москва зы инст профтехучилище гуэрым кружок гуэр езгъэкӏуэкӏти, зы хъыджэбз гуэрым сыбгъэдыхьэщ аби, Кхъыӏэ, жысӏа, паспорт уиӏэ? Сиӏэщ, жиӏа. Нтӏэ, мис мыхуэдэ адресым, мыхуэдэ махуэм а паспортыр пӏыгъыу ЗАГС-м ныӏухьэ. Слъагъурэ и фэр пыжа. Сэ си щхьэ ӏуэху зесхуакъым, жиӏа, си ныбжьэгъум щхьэгъусэ къишэнущи, неожиданно къишэнущи, свидетель дыхуейщ, жысӏэщ аби. Мис апхуэдэу, без разведки, Фенэрэ Мухьэмэдрэ зы унагъуэ хъуа. Ӏэджэрэ сигу къокӏыж а дыщеджэ зэманми, къэдуха нэужь мыбы дыщылажьэм щыгъуи, куэдрэ хьэщӏапӏэ абдей сыкӏуэт, а унагъуэм сихьэт. Хьэлэмэтраӏэ, абы сыкӏуамэ, ӏэмал имыӏэу сымэжалӏэт. Нэхъ хьэлэмэтраӏэ, Феня къызэупщӏтэкъым, умэжалӏэрэ? Занщӏэу къытригъэувэт аби, тӏыс, тӏыс, шхэ жиӏэт. Ар зыкӏэ ӏэфӏу пщафӏэти. Ар зыкӏэ псынщӏэу ари упщэфӏт, сфӏэхьэлэмэтт. Цӏыху дахэ, цӏыху гуапэ. Жаннэ жиӏам къыпысщэу си фӏэщ хъуркъым дынэщхъеин хуейуэ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэм езы Феня цӏыху нэжэгужу, цӏыху дахэу, гушыӏэрейуэ щытащ. И цӏыхуагъым, и дахагъым, и ӏэфӏагъым теухуауэ жысӏэну сыхуейт. Кхъыӏэ, тӏэкӏу сыпщэфӏэнщи, фынакӏуи дызэхэвгъэс, жиӏэти, мес Жаннэ, Жьэрмэт Людэ зы гуп цӏыкӏу дыкӏуэт дытӏысти, зэрыжаӏэм хуэдэу дышхыу, дефэу, дыпщӏыпщӏу, дыкъакъуэу, зэман дахэ куэд Феня и унэ цӏыкӏум, и пщӏантӏэ цӏыкӏум щыдгъэкӏуа Мухьэмэди къытхэсу, ар лъэгуажьэмыщхьэу къипщэпщыхьурэ, фи фӏэщ хъунтэкъым абы и пщӏантӏэм и дахагъэр, удзыр удзу. Мыӏэрысэр мыӏэрысэу, кхъужь имыӏэ щыӏэтэкъым, псори къигъэкӏт. Абы иригуфӏэт. Егъэлеяуэ псэуну хуейт. Егъэлеяуэ а гъащӏэр фӏыуэ илъагъут, ӏэфӏагъыу хэлъыр къыхихыфт. Феня цӏыху гуапэу, цӏыху тэмэму, цӏыху екӏуу щыта. Мыдкӏэ театрым теухуауэ. Феня театрым, Къэбэрдей театрым Шыхулъагъуэр блишащ. А Шыхулъагъуэм тету цӏыху куэд къекӏуэлӏам Феня дигъакӏуэу. Ахэр дыдей къыщына ноби къыткӏэлъокӏуэ. Абы я быныр къыткӏэлъокӏуэ, абы я быным я быныжыр къыткӏэлъокӏуэ, а псор къезышэлӏар Фенящ. Феня нобэ шэч хэмылъу фӏыуэ елъагъу. Шэч хэмылъу мис мо и гуфӏэ тӏэкӏу и нэгум телъыр, телъу къытхоплъэри, Феня псэущ ди гум илъыху. Феня псэущ Мухьэмэд мы дунейм тету, Феня зыгуэр тӏэкӏу хуигъэкӏуэдыфу тетыхукӏэ, абы ар сытым щыгъуэми ищӏэнущ. Феня псэущ Заремэ хуэдэ дыдэу абы бгъэдэтыхукӏэ. Феня псэущ ар здэджэгуа пычыгъуэхэр зы цӏыхум ищӏэжыхукӏэ, ар куэдым ящӏэжыну сытым щыгъуэми. Сыт щхьа жыпӏэм, псэм бэлыхь щытелъым дей, а бэлыхьыр ирагъэкӏуэтэкӏыфыр Гъуэгу нэхум, гъуэгу къабзэм, гур щыхьэшкӏуэрышкӏуэ ӏуэхугъуэм ухуишэфу щыта Феня. Феня хуэдэ зи лъэпкъ къыхэкӏи, Тхьэм дищӏи, Феня хуэдэ артисткэ куэд зыщӏэтын театр, Къэбэрдей театр Тхьэм ищӏ. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Феня актрисэ бэлыхьлажьэу зэрыщытам нэмыщӏкӏэ, актрисэфӏу зэрыщытам нэмыщӏкӏэ, педагогыу Институт искусствым режиссурэ кафедрэм и доценту илъэс ӏэджэкӏэ щылэжьащ. Лэжьыгъэ куэд ядищӏа студентхэм. Студентхэм фӏыуэ къалъагъуу, сытым дей пежьу, мис а и актерым, актерский искусствэм езым игъэзэщӏэфыр, езым зэчий бгъэдэлъыр ябгъэдилъхьэу, лэжьыгъэ куэд и телевизионный фильм жыпӏэми, мыдкӏэ театральный постановкэ жыпӏэми куэд и ядищӏащ. Фӏыуэ къалъагъуу щытащ. ӏэджэрэ ӏэджэрэ и унагъуэм иригъэблагъэрэ игъэхьэщӏэу щытащ. Ерыскъы ӏэфӏ куэдым дэри зэрытшхам хуэдэу и студентхэми яшхащ. Нобэ къыздэсым педагогхэми, студент абы иригъэджа къекӏуэлӏа нэужькӏи, Феня Сараловна жаӏэу и цӏэр фӏыкӏэ къраӏуэу щытщ. Дэри мис ныщхьэбэ дигу къыдогъэкӏыж, дыдэлэжьащ, дрогушхуэ, дропагэ дэ къызэрытхэтам щхьэкӏэ. Дэ зэи тщыгъупщэнкъым абы игъэзэщӏа ролхэр, абы и хьэщӏагъэр, а и лъапсэ дахэр уи гур щыгуфӏыкӏыу жэнэтым уихуауэ фӏэкӏа умыщӏэу апхуэдэт сытым деи. Езы Мухьэмэдрэ Фенерэ гуапэу сытым деи къытӏущӏэу апхуэдэти. Алыхьым мис абы къигъэна лъэужьыр иджыри куэдрэ куэдрэ мис дигу къэдгъэкӏыжыфу, и быныр гуфӏэу, гушхуэу внук къыщӏэнащ, мис а внукхэм ди анэшхуэр жаӏэу иригушхуэу ирипагэу Алыхьым дунейм тригъэт, Мухьэмэди узыншагъэ быдэ иӏэу Алыхьым куэдрэ къыдигъэт. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Мы тхылъым къэкӏуахэм мыбы Тхьэм хуэдизри ехъжыфынщ, ауэ ар и кӏэм дей псом дыгурыӏуэну къыщӏэкӏын. Феня нэхъыжьми нэхъыщӏэми псалъэ къахуигъуэту, нэхъыжьым пщӏэ хуищӏу, нэхъыщӏэхэм ечэнджэщу. Цӏыхуфӏу дунейм тета. Артистышхуэу, пщӏэ къыхуащӏу, зэпӏэзэрыту и гъащӏэр ихьа. Феня жытӏэмэ, ӏэмал имыӏэу абы Мухьэмэд щӏыгъун хуей. Мухьэмэд жытӏэмэ, Феня и гъусэн хуей. А тӏур зэхуэфащэ зэгуэгъуу Алыхьым къигъэщӏауэ къыщӏэкӏынти, зрихьэлӏэжри, адыгэм зэрыжаӏэу, дагъащӏэри зым ӏэпыхур зым къищтэжу, зэгурыӏуэ-зэдэӏуэжу дунейм тета. Мис нетӏэ Мухьэдини жиӏащ, Тамари къыхигъэщащ. Сэ жысӏэну сыхуейт, нэхъыжь ирехъу, ди гупыр ирехъу, нэхъыщӏэ ирехъуи, Феня и ерыскъы зымышха мы театрым цӏыху щылажьэу къыщӏэкӏынкъым. Алыхьым псапэ къретыж, дэри хьэлэл Тхьэм тхуищӏ. Ар ауэдизкӏэ ӏэфӏу пщафӏэт, ауэдизкӏэ бэрычэту ӏэбэти, я нэхъ пщэфӏэ зызыгъэӏэзэри ефыгъуэнт абы. Абы я деж куэдрэ драгъэблагъэу мис Мухьэмэд сызигъэусэн, илъэсыщӏэ куэд зэгъусэу дэтхъэну щыта. ӏэнэр къикъутэу ерыскъыр къытриувэт зэмыщхьуи, узэӏусэнри пшхынри умыщӏэу. Си ныбэ из хъуащ, хьэуэ, мыбы уеплъаӏым, модрейм уеплъаӏым, мыр нэгъуэщӏ, мыр шхыныгъуэ щӏэщыгъуэщ, мыр мыращ. Псом щыщу уимыгъэшхауэ пкӏэрыкӏынутэкъым. Абы къигъэлъагъуэр ар цӏыху дахэу, цӏыху жумарту, цӏыху къабзэу дунейм зэрытетара. Феня теухуауэ жысӏэну сыхуежьэмэ, мыр кӏыхь ӏей хъунурэ мыдрейхэм къахуэнэжынукъым зэман. Абы къыхэкӏкӏэ кӏэщӏ зезгъэщӏынщи, мы тхыгъэр. 1393 гъэм Феня творческэ пшыхь хуащӏу ӏутӏыж Борис кърихьэлӏэфатэкъым, хамэ къэрал щыӏэу хуэзэри. Арати, а здэщыӏэм къритхыкӏщ абыжми тхыгъэ хуигъэхьауэ щыта Феня. Иджы а тхыгъэр иджыри зэ фигу къэдгъэкӏыжмэ ди гуапэу аращ. Артисткэфӏ дыдэу Мэшыкъуэ Феня и деж кӏуэ письмо. Псом япэр сэламщи, сэламу щыӏэм я нэхъ гуапэ дыдэр уэ къыпхуэгуапэу пхуэзэш си гум и курыкупсэ дыдэм къызох, ар хуэсакъыпэурэ си ӏэпэм пероупэм къыпахри, зэӏэпахыу ныпхузогъэхь. Мыр къезгъэхь тхьэмыщкӏэжьыр дауэ щыт, дэнэ щыӏэ жыпӏэу къысщӏэупщӏэнкӏэ хъууэ щытмэ, жэуапу уэстыфынур мыращ. Уи банкетым сызэрыхэмытыфынумрэ Фырэ Руслан зэрызмылъагъунумрэ нэхъ гукъеяуэ симыӏэу, мис, Тыркум я президентым Дюрюмел сыдофэри сыбгъэдэсщ. Псалъэм дэкӏуэу бжесӏэнщи, абыи сэлам гуапэ дыдэ къуехыж. Къызэрысхутамкӏэ, дэтхэнэ цӏыху цӏэрыӏуэми ещхьу, президентым и адэшхуэр адыгэщ. Адыгэ къудей мыхъуу уи къуажэгъущ. Зэрыщыт дыдэр жыпӏэмэ, Куба-Таба щыщщ, фӏы дыдэу укъецӏыхури, а ӏуэхум сэ зыгуэр хэсщӏыкӏыжу щытмэ, нэхъыфӏыжуи укъелъагъу. Абы щыхьэт техъуэ мы бжьыгъэ къэстхъыхьар зищӏысри нызотхэ. Мыр абы и нэпсу аращ. Жьэмыгъуэ, Хьэфотэ, Мэшыкъуэ Феня, Куба-Таба жысӏэу зэрызэхихыу тхьэмыщкӏэжь мыгъуэм тӏампӏэ пщи жиӏэу къыщӏэткӏуащ и нэпсыр. Ара хъунщ атӏэ лъагъуныгъэ нэпс жыхуаӏэжыр. Щи, Думирель сэрэ мыпхуэдэу дынохъуэхъу. Изаурэ и щхьэцыр уи щхьэцу, Марие и набдзэр уи набдзэу, Идин и ӏупэр уи ӏупэу, Мадоннэ и жыпӏэнуракъэ, нэхъыфӏу уиӏэр приватизировать зыщӏа Шэрджэс Мухьэмэд уриӏэжу куэдрэ, куэдрэ Тхьэм утхуигъэпсэу. Зэгуэр зыгуэр скъутауэ уи бенефисым щыжыпӏауэ щытащи, Пфӏакъутэну псори абы ириуауэ Тхьэм къыщӏигъэкӏ, къыпщӏэбэгрэ и напӏэщхьитӏыр къытебэгауэ Истамбыл дэс ӏутӏыж Борис. Феня зэрыартист гъуэзэджэр, зэрыцӏыхубэ артистыр театреплъхэм псоми ящӏэ. Сэ сыхуейт сигу къэзгъэкӏыжыну Феня гулъытэ хэлъу зэрыщытар. Мы театрым нэхъыжь куэд щылэжьащ. Артист бэлыхьхэу, гъуэзэджэхэу сценэми итащ. Нтӏэ абыхэм ящыщ зы сымаджэщым щӏэхуам, мес Боря зэрыжыхуиӏам хуэдэу, Феня и шхын ӏэфӏ пщтырыр иӏыгъыу япэ больницэм нэст. И гур дахэ хуищӏынут, псалъэ тэмэм къигъуэтынурэ жриӏэнут. Ещхьэкъэпсу а ди нэхъыжьхэм щыщ зыгуэрым, илъэс бжыгъэ дахэ гуэр хъуауэ утыку кърашауэ ягъэлъапӏэмэ, Феня и хъуэхъур япэ иту, и саугъэтыр абы кӏэлъыкӏуэу, апхуэдэу сценэм къытехьэнут. Еуэри, Тӏыхъужь Алий мыгъуэм ауэдэу пшыхь дахэ хуащӏт, илъэс блыщӏрэ тхурэ хъуауэ. А зэманым Феня ди адыгэ гуп искусствэм хэт гупым я гъусэу Америкэм щыӏэ Адыгэ Хасэм ирагъэблэгъауэ щыӏэт. Арати, пшыхьыр здекӏуэкӏым Феня сценэм къытохьэ. Тхьэ щӏалэ гуэри и гъусэм, тхьэ целлофановый чехолым зыгуэри илъу кърахьэ. Арати, Феня и псалъэ дахэхэр жиӏа иужькӏэ, и гушыӏэр абы щӏэлъыжу жиӏа иужькӏэ, а целлофанкӏэ зигъазэщ аби, мы кӏэстум зыфӏэтыр жиӏащ, Билл Клинтон саугъэту къыхузигъэшащ жери. Ауэдэ гушыӏэ дахэ хэлъу щытащ, ауэ сэ згъэщӏэгъуар Феня кӏэстум зыфӏэт Алий къызэрыхуищэхуаратэкъым. Атӏэ а цӏыхубз ӏэмащӏэ-лъэмащӏэр уафэгум аудиз сыхьэт бжыгъэкӏэ ита, аудиз гъуэгу къызыпызыча, зэрыжаӏэу псибл къикӏыжам, къару къызэрыкъуэкӏар ауэдэ къару Алий и пшыхьым къакӏуэу ар диӏыгъыну, ар диӏэтыну. Мис а лӏыгъэ къыкъуэкӏар сфӏэхьэлэмэт. Апхуэдэт Феня. Сэ си щхьэкӏэ сэ къызэхьэлӏауэ жысӏэжынщи, театрыр отпуск щысу сэри къуажэм сехыжауэ щыӏэт. Абы техуэу си тонометрри мылэжьэжу къыщӏэкӏа. Занщӏэу Феня дей сыкъеуа. Феня, мыра, мыра уи чэнджэщ сыхуейщ. Арати, а псалъэмакъым иужькӏэ махуэ бжыгъэ гуэр фӏэкӏа дэмыкӏыу дыкъыдэкӏыжын хуейт театрми, дыкъыдэкӏыжа. Сэлам-чэламыр зэфӏокӏри, Тхьэ Феня къысхуишийм целлофановый пакет, Тхьэ зыгуэр илъым. Мыр жиӏа си фэеплъу зепхьэнщ. И нэгум гуфӏэ илъу, ауэдэт ар зэрыпсалъэр. Мыхуэдэ жиӏа си нысэми естащ, си шыпхъуми естащ, си фэеплъу зефхьэнщ, жери. Феня и узыншагъэм теухуауэ зытригъэувэжыну и узыншагъэр ауэду къыщылъыкъуэкӏам лӏыгъэшхуэ зрихьауэ сэ къызобж. Адрейхэми щапхъэу ебгъэлъагъу хъун жыхуэпӏэм хуэдэу. Япэрауэ, унэм къыщӏэнэжауэ, тхьэусыхэу, и нэпс тету игъащӏэм слъэгъуакъым. Апхуэдизкӏэ лӏыгъэшхуэ хэлът Феня. Мыдэ-щэ адыгэм жаӏэ жэнэт, нтӏэ Феня и хадэ цӏыкӏур а жэнэтым щыщ зы ӏыхьэ мащӏэт. Е шхий, е зыгуэр моуэ здэщылъ, здэщымылъын хуейм щылъу сэ абы слъэгъуакъым. Мы дунейм сыжауэ, сыдияуэ сыщыта, апхуэдизкӏэ си гум дыхьат, си псэм дыхьат и хадэ цӏыкӏури. Ауэдэт Феня. Нтӏэ, Феня зэчий куэд бгъэдэлъащ. Театр лэжьыгъэри, эстрадэри, абыхэм къищынэмыщӏауэ, усэ къеджэнуи фӏэфӏт икӏи къехъулӏэт. Нтӏэ, дэ дыхуейт Истамбылакӏуэм щыщ пычыгъуэ федгъэдэӏуэну, фигу къэдгъэкӏыжыну Феня къеджэу. Хым и ӏуфэр бжьэу къоӏущэ. Зэрызохьэ цӏыхухэр щтауэ. Махуэ къэскӏэ ӏэджэ хощӏыр. Лӏэр ябжыни щагъэтауэ, мес, я хэкур ябгынауэ ӏусщ псы ӏуфэм, щагъэжауэ. Нэхъ жьы хъуауэ лъэрымыхьыр уз къахыхьэм зэщӏещыпэ. Арщ сабийхэм ящымысхьыр, я бэлыхьыр щхьэщехыпэ. Щагъэтауэ я гуӏэныр, ӏулъщ тепӏауэ я шхыӏэныр. Хым икӏыныр поплъэ пӏалъэ, яфӏокӏуэдыр ӏэджэм гъуэгур. Щӏокъу кӏуэжыну я щӏыналъэм, ябгынэну я гъуэгу мыгъуэр, гъуэмылэншэу ӏэджи малӏэ, пщы унафэм еувалӏэм. Мес, къэзакъхэр зэрызохьэ, къэзыгъазэ къамыгъакӏуэу, гузэвэгъуэр я гум щӏохьэ, щагъэтыну Стамбылакӏуэр гъыбзэ хьэлъэр кърашыр, хым екӏуалӏэм кхъухькӏэ ӏуашыр. Выгум иту зылӏ къопсалъэ уи щхьэфэцыр къигъэтэджу, Сощӏэ, Къуэшхэ, Тырку и пӏалъэ, Дэркӏэ хышхуэр ягъэчэнжу псым хадзэ зыхуэмейхэр, ар зэхэфхрэ, адыгейхэ? Выгум иту лӏы къэпсалъэр, мес, къэзакъхэм къаубыдауэ япхэ псынщӏэу. Ар и пӏалъэу хадзэр хышхуэм щӏалэ пхъашэ, ауэ шынэу къамыхашэ. Мес, гущӏэгъум щӏэлъщ и закъуэ, уз къепыджу пщӏащэ къабзэ. Джэбыныпхъэр телъщ и лъакъуэм, набдзэ къуаншэу напэ мазэм. И нэпситӏыр къощэщэх, зыми имыщӏэ и гум хэлъыр. мыгъуэри, Си псэлъыхъуу щӏалэ гущэм жьэрымэ хуагъэумэ, Си нэ си псэм хуэсхьри, дэнэ къисхыжыну? Хэти и гур щӏогъур дахэм, гъыбзэ хьэлъэм ныщӏодэӏур. Зи насыпхэри кӏуэдахэм жаӏэ гъыбзэр жыжьэ мэӏур. Хы толъкъуным и макъ уардэм а уэрэдыр ныхокӏуадэ. Кхъухьым итӏысхьэну мыгъуэр фызым къыщаубла. Хэкум икӏыжыну мыгъуэри хэти къиубла. Истамбылым дашэ мыгъуэри. Гъыбзэ япэм щымыӏами, яусынут ар а махуэм. Я гур гуауэм къиуӏами, я псэр лъыхъуэрт гъуэгу захуэм. Щытщ ежьууэ а уэрэдым зи хэку лъапӏэр зыфӏэкӏуэдым. Я сабийхэр, лӏыжь-фызыжьхэр, цӏыху сымаджэхэр зыдахьыр, макӏуэр нэгум зимыужьу, къонэр хэкуу я псэм хуахьыр. Арт пащтыхьым и унафэр фӏыцӏэ зыщӏыр, арт ди уафэр. Дэ дыщеджэми къэдгъэзэжа иужькӏи Феня нэхъ сэрэ нэхъ дызэгъунэгъуу, дызэнэхъ ныбжьэгъуу щытащи, жысӏэну сыхуейщ Феня хуэдэ ныбжьэгъу къэгъуэтыгъуейт. Икӏи уищэжынукъым, икӏи уихъуэжынукъым жыхуаӏэм хуэдэу урысыбзэкӏэ жыпӏэм надежнейший человек. Сыткӏэ сыт хуэдэ упщӏэкӏи зыхуэгъазэ абы. Абы тхьэ шыпхъуи схуэхъуам, тхьэ ани схуэхъуам. Абы къызита чэнджэщым сэ зэи сыщимыгъэуа. ӏейуэ сыхуэарэзыщ. Мыбдей къэпсэлъахэм иджысту ди щӏалэхэм псоми ягу къегъэкӏыжа Феня и шхыныгъуэ жари. Абы и шхыныгъуэ зэ зыӏухуам зэикӏ щыгъупщэнутэкъым. Ар мы сценэм иту фӏэкӏа зымыцӏыхуахэм фысфӏэгуэныхьщ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, абы и шхыныгъуэ ар зэӏусар, и ӏэ зэӏусар ӏэфӏ хъут. Кӏэртӏоф фӏэкӏа имыгъэжьамэ, ауэдизу ӏэфӏ хъути, зэ схуэмышэчу сеупщӏа. И дауэ зэрыхъур жысӏат, кӏэртӏоф фӏэкӏа умыгъэжьами ӏэфӏ мэхъу, сыт абы я пщӏэр жысӏэри сеупщӏати. Упщэфӏэну ущыбгъэдыхьэм деж, сыт хуэдэ ӏуэху пщӏэну щыщӏэбдзэм дей, лъагъуныгъэкӏэ бгъэдыхьэн хуейщ, жери Феня апхуэдэу жиӏа. А сэ си гугъэм сэркӏэ къэфгъэщӏэнукъым сыбгъэлъагъуну. Мыдкӏэ Феня сэ театрым сыӏукӏыжри, итӏанэ къэзгъэзэжа зы спектакль дыхэт дызэгъусэу. Фени зы етӏуанэ состав иӏэт, сэри етӏуанэ состав диӏэти, дызытехуэтэӏыми, режиссёрым Дэбагъуэ Роман елъэӏури, кхъа дызэгъусэу дыгъэджэгу жери елъэӏуа, кхъа сыт жиӏащ, фыджэгу жери, сэ си гугъа дызэгъусэу нэхъыбэрэ дызыхуэзэмэ, си гум сэри сфӏэфӏт, Гримироваться тщӏыхукӏэ дызэпсалъэу дыщӏэсынщ, сытщ. Арати, ауэ дызэгъусэу сценэм дыкъихьэтэкъым, сценэ зырыз диӏэри, абы сэ сыджэгуа, сыджэгури сыкъикӏыжауэ, Феня мыпхуэдэу хъурейуэ къекӏухьщ абыжми, къызбгъэдыхьэри, нобэ зыщӏебгъэхащ, жиӏа. Сыгу къыдэмыжу сыту зыгуэру сыщытти, тӏэкӏу Ар пэжу къыщӏэкӏынт. Мис апхуэдэу зритель къэкӏуахэм зыкӏикӏ дапхуэдэу ущыту щытми, дапхуэдэу уигу къыдэжми къыдэмыжми, нэгъэсауэ джэгуу, нэгъэсауэ и къарури хилъхьэу, и пщӏэнтӏэпсри хилъхьэу нэхъыфӏу зэрыджэгуным ар зрителыр апхуэдэу фӏыуэ илъагъути, И узыншагъэм къыщимыхьым дей зымикӏ ялъагъутэкъым ар. Зымикӏ ялъагъутэкъым. Мы сценэ итыхукӏэ Феня зэры-Феня, зэрыдахэ дыдэу, зэрыфӏы, и ролхьэри фӏы дыдэу ищӏу мис апхуэдэу. Мис апхуэдэу къытхэтащ Феня сэ зэикӏ сыпсэухукӏэ сщыгъупщэнукъым. Феня. Сыпхуозэш, икъукӏэ сыпхуэныкъуэщ. Сыпсэухукӏи сыпхуэныкъуэнущ. Фэ вгурыӏуауэ къыщӏэкӏынущ театрым мис си ныбжьэгъухэр, си еджэгъухэр я псэлъэкӏэмкӏэ, я гум, я псэм къыхэкӏыу зэрыпсэлъар. Сэ жысӏэну сызыхуейр фӏы хъу щыӏэкъым адыгэ театрым. Иж щыӏэкъым, фӏыуэ зэрылъагъуу, зэрыӏыгъыу, зы унагъуэм хуэдэу дызэхэтщи. Алыхьым апхуэдэу тщигъэт, Фени ар зи фӏыщӏэхэм щыщщ. Ди нэхъыжьхэм Тӏыхъужь Алий сымэ, Дыщэкӏ Кӏунэ сымэ, Сонэ Мухьэрбий мыгъуэ сымэ, Аздэхъу Сулътӏан сымэ, абы я гупхэм фӏым дыхуагъэса. Аращи, абы нэхъ ӏейуэ щыт хъунукъым. Ди насып Алыхьым тригъакӏуэ мы къекӏуэкӏ узыгъуэми, узми, уз бзаджэми дыкъыхэкӏынщ абы и дызэрыӏыгъынщ Алыхьым жиӏэмэ. Илъэс блэкӏам ди адыгэ театрым хэщӏыныгъэшхуэ диӏа. Ди адыгэ режиссурэ жыпӏэ хъунущ зыри къинэжа. Теувэж Сулътӏан, Теувэжыкъуэ Володя, мис мыбдеж иджыпсту къытхэсын хуея, ди гъусэу къытхэсын хуея Фырэ Руслан. Фырэ Руслан дей сыкъыщӏэсыныр мис Феня теухуауэ гушыӏэ роль фӏыуэ зэрищӏу сытыр фэри флъэгъуащ. Ауэ Феня нэхъыфӏ дыдэу илъагъуу щыта ролыр Фырэ Руслан игъэува спектакль Уэшх дыщэ жыхуиӏэр Лизи зэрыджэгуар. Абы пищӏын зыри щыӏэтэкъым, сыт щхьа жыпӏэу щытмэ, мо Хьэфотэрэ Жьэмыгъуэрэ апхуэдизу къехъулӏати, Хьэфотэрэ Жьэмыгъуэрэ фӏэкӏа къеджэтэкъым зэрыкъэбэрдейуэ. ӏутӏыж Бориси ар апхуэдэу фӏыуэ щӏыщу зэрищӏым щхьа, итхыу лъэпкъар Фенят зыхуитхыр. Арати, Феня мыгъуэ уже тхьэусыхыу щӏидза. Мыбы сыкъыхуэнащ сэ, мыбы мыпхуэдэ ролхэм сыкъыхуэна, нэгъуэщӏ роль сыкъыщӏэмыщӏэжу. ӏэджэрэ къытхуэтхьэусыха. Ауэ фэ зэрыфлъэгъуащи, иджысту зэрыфлъэгъунури, Феня драматическэ актрисэ бэлыхьу щыта. Бэлыхьу. Ди жагъуэ зэрыхъунщи, куэд, куэдрэ джэгу, куэд, куэд къылъысакъым драматичнэу джэгуну, трагизм хэлъу джэгуфыну, сыт хуэдэ роли игъэзэщӏэфыну апхуэдэ къарурэ лъэкӏыныгъэрэ иӏа. Ауэ аращ зэрыхъуар и гъащӏэр. Мухьэмэдрэ Фенэрэ теухуауэ куэдым жаӏащ, сэ зы тӏэкӏунитӏэ хэслъхьэжыну сыхуейт, япэ дыдэу ди курсым, япэ дыдэу унагъуэ зыщӏар Мухьэмэдрэ Фенэрэ. Иужькӏэ псорикӏ абы дыдэплъейурэ, дэри унагъуэ дыхъуар, хъарзынэуи мис ахэр зэрыпсэуам хуэдэу дыхущӏэкъурэ допсэу. Гъащӏэ Тхьэм кърит Мухьэмэди Фени. Нобэ Феня хужытӏар а здэкӏуам фӏы гуэр щыӏэу щытмэ, Тхьэм къылъигъэс. Мыбы къэкӏуауэ лъэпкъым ину бэрычэт бесын жесӏэну сыхуейщ, Тхьэр арэзы фхухъу. Нетӏэ Мухьэдини зэрыжиӏауэ, Феня и роль Хьэфотэ, Жьэмыгъуэ, Лизи зылъэгъуа зыщымыгъупщэжын, ящымыгъупщэжу дунейм тетыху Фени псэунущ. Тхьэм куэдрэ игъэпсэу. Ныбжьэгъухэ, фэри гу лъыфтауэ къыщӏэкӏынщ ныщхьэбэ фызэплъа пычыгъуэхэм иужькӏэ. Феня, фӏыуэ тлъагъу Феня артист ӏэщӏагъэр зригъэгъуэту, мы утыкур игъэдахэу, игъэбжьыфӏэу имытамэ, адыгэ театрыр куэдым зэрыхэмыжынур, куэди зэрыфӏэкӏуэдынур. Иужьыр махуэ Тхьэм тхуищӏ. Иджы сыхуейт ныщхьэбэ псом Феня ди гъусэу мы сценэм исам хуэдэу псоми къытхуэгъэза и хъуэхъу дахэкӏэ ди пшыхьыр духыну. Е дэ ди Тхьэуэ Тхьэшхуэу тыгъэшхуэр къызыбгъэдэкӏ фи унагъуэхэр унагъуэ махуэу, Пхъэшхуэм и махуэр фи бжаблэу, фи былымыр зэтетрэ гуфэ зэтеткӏэ къыдыхьэу, шэбжьэрейр фи нэдзехьэрэ пхъэхьэ-псыхьэр мелэчу, зэгуэзычыр фи фадэу, фызибгъум джадэр зэӏащӏэу, фызипщӏым ӏэнэр тралъхьэу, фомрэ тхъумрэ зэхалъхьэу, фи тхъэгъуэ зехьэфӏу, фи фохьэкӏэ ӏэрыщтэу, фызыхуэщти щымыӏэу, ди Тхьэ, фигъэпсэу, унэу фщӏар Уардэ унэжьу, выжь укӏыпӏэу, икӏым кърихьэу, къихьэм къринэу, унапӏэ махуэу, борэм хуэдэу ӏумахуэу, пхъэм и махуэри бжаблэу, лым и пшэрыр и шхыгъуэу, хъуни шхыни щымыщӏэу, зыщыщӏи щымыӏэу, гъэ миныр гъащӏэм, гъэмыщӏэм хэмыкӏуадэу, гукӏуэди къемыхъулӏэу, Тхьэм унапӏэ махуэ фхуищӏ. Иджыпсту илъэс ныкъуэм хъуауэ мы театрым сыщымылажьэми, мыр сэ си унэ фӏэкӏ хуэдэу щыту къэслъытэм. Мыбы си лэжьыгъэ нэхъ мыхьэнэ зиӏэр щӏэздза, иджыри зы спектакль блэзмыгъэкӏыу, псори сцӏыхуу, псомкӏи дызэрыцӏыхуу, апхуэдэу мыбы сыкъыщӏохьэр. Мы театрым къекӏуалӏэ дэтхэнэ зыри ӏейуэ фӏыуэ илъагъуу щыта. Абыхэм зыгуэркӏэ я жагъуэ имыщӏыну, зыгуэркӏэ нэгъуэщӏ зыгуэру зыкъримыгъэлъагъуну ӏейуэ лэжьыгъэшхуэр ищӏурэ апхуэдэу мыбы къихьу щыта. Мыбдежым дейт нэхъыжьи нэхъыщӏи къапщтэмэ, ӏейуэ фӏыуэ илъагъуу щыта псорикӏ. Мы театрри, мы унэри фӏыуэ илъагъуу щыта. Мыбы къимыхьа дэтхэнэ зы цӏыху мы театрым щылажьэ, мыбы мо я билет ящэу, я къыщӏагъэхьу, я щӏагъэкӏыжу, я къагъэнэхуу, я сэ сщӏэн гуэрэ нэгъуэщӏу зыгуэру лажьэхэр псори фӏыуэ илъагъуу щыта. Мы театрым къекӏуалӏэ дэтхэнэ зымикӏ апхуэдэу а фӏылъагъуныгъэр зыхищӏэу, Апхуэдэу езыми жэуап иритыжу ара хъунт, апхуэдэу цӏыхухэми фӏыуэ ялъагъуу щытар. Алыхьыр арэзы къыфхухъу. Къэмыкӏуами, къэкӏуами, къэкӏуахэм гуфӏэгъуэкӏэ Тхьэм хузигъэщӏэж, зыгуэр тхуэщӏэжыфын, фхуэтщӏэжыфыну щытмэ, гуфӏэгъуэкӏэ Тхьэм хузигъэщӏэж, сэ сыкъапщтэмэ, мыбдежым дей мы сценэм итхэр псори фӏыуэ солъагъур, мызэ-мытӏэу яжесӏащ псомикӏ. Зэрыхъукӏэ, зэрыхузэфӏэкӏкӏэ псоми къыздаӏыгъа. Нобэ къыздэсым хэт сыхуэмызэми, абы дытепсэлъыхьу ара. Иужьыр махуэ Алыхьым псоми хуищӏ. Гъащӏэр фӏыуэ илъагъуу щытащ. Мис апхуэдэу фэри фи гъащӏэм лъагъуныгъэр фи япэ иту. Нэхъыжьыр нэхъыщӏэхэм щхьэщыту, нэхъыщӏэхэм нэхъыжьхэр ягъэгуфӏэу, Алыхьым дунейм куэдрэ фытригъэт, Алыхьыр арэзы къыфхухъу.